tātou tūtūlai mai mo le amataina hanoa ia o le tātou polokalama i le nei tai au le tātou waufia whapongole tūlai mai tātou waonga ai o le alangi me le tātou middle school choir le tātou pese e amata ai le tātou polokalama i le nei tai au whaftai.
Nata to wifo matsabi le tol ni chaya. Mato fafta ichele chama. Fafta chama ni chaya mata ufie. Fafta chama ni yasu fo ile ola fo. Ile malo si fo e fo ina ila ufana. Fafta yo wa o le atu o nu. O le atu o tunu. O le atu o ngana. O le atu o wanga nu le atu o mato chama. Nei fo yaso le li tau mawhai ta mawha na wetu whatasia mawhati nuina le nei Port Kalama whamanatu ai ia te mātou le tā ua o le anga nuu na e whamanui ai i o mātou tangata Samoa e ui lava ina ese nisi o atu nuu mga ngana o mātou ngā rue whatasi a o mātou whatau nuina e whamanatu ai le tā ua o le anga nuu ta mā ia te mātou ina ia whaia ina ia vi ia i oia. You are the God of nations, the God of cultures. Lord, we're here today to celebrate that, Father God. And we are so grateful, Dad. Thank you for the gift of life. Thank you for the blessings. And especially, we thank you for who you are, Lord Jesus. Jesus, we thank you for the great salvation that you provided for us on the cross. Wa e saunia mo I mātou I lunga le santauru. O na mātou te tālo le li. Whamanuia o I le nei tai au le nei Port Kalama. Whamone mole ta mā whasausawi nei mātou umai lo toto. Tai nei mātou umai lo wanganga pa ia. Ia I o manuia le li ia. Ta tālo I le suafo Yesu. Whamanuia I whanau le a whatiroina le nei Port Kalama. Ia I lo wolofa ma lo manuia le li ia. Whamanuia le atua I whaiaonga. Whamanuia le li ia lo mātou ta mai mātua o mātou mafuta le nei asu. Ta mai pei lako na mōli maula o whionga pa ia. O a mea uma mātou te whaia. I o mātou whaia awana I whaia tangata. A ia whaia ina ia vi I ai oe. O la mātou ta tālo le ta mā. Whamana mōli. Anga le nei mai oe le li ia o mātou te se. O mātou whale tonu. Ui ngalo I mātou lo toto pa ia ke wiso. A ia vi ia laka lo suafa I mea uma mātou te whaia I lene asu. Tu mawatu ia te oele vi inga, o le whamanu, o le whanetanga. Whamanu ia mai oe ta mā I lau whana, I lo suafa Yesua mātou te tālo atuai. Amene. Amene. Whaftai tatuana la vinalo wala wina atule sungai. Ya sakri bauli. Ya wafo ise whawhero inga mole manu le nei tai au. Sakri. O le aso le nei na whaia Yehova. Tātou te oli ma fia ai. O le salamo o tāwita. E tala mai ai le loto vivi'i. Ai sula ina le alofa le atua. I le tele o lona alofa fo wai le whanaunga Israeli. E whapena le nei taia. A wā o lea ua poto moni I le futu a fuetas. Ua malu maunu le nei taia au. A wā o lea ua tātou fisa ngai lumonu. Ai leo tua nu. A wā o se finga ngalo e o ai. Tātou pe nei ai. E au sanga le tu vai le pule e leo tua. Ai whawhetai. Ma tātou pati I lana whamaoni. A wā o lea ua tau lau le whamoe. E pei ona ato whaina. Se toi ta pue mai le whaola ola a tili e tātou. Tu manga nuk Samoa. I ta tonu o le lau mua nei. I le susu ai o lau susunga I le whawhianga inga. Lau susunga, Southwood. Susu le susunga I le tamai tai pule. Rutu ato. Tai nane le pa ia ma le mamalu o mātua. A inga mapaanga. O le lau mua nei. Whawhetai le tali whaalo. E ia te au le fia tele e tu atu ai le lima whata alofa. Ma utu whapea atu. A fio mai. Maliu mai. Ma susu mai. Ua maulunga le nei aso ona o tau. O a uma whati nunga o le ata pena I ai le whanau. Tau I tongi mpa tau I le ave I loto ma nganga o whanau lia. Whapea le au walau lia.
le tāua o le tagangana whaapea e tātou maanga. Au wā a le lei la tagangana, o le a le mamafi mana nea la tanganu. Ia manuia lau whaafonga anga, ma lau mai moa. A whai foi o le a le tau lau tangatangai, i se tau mawhainga vai vai. Ia whama ngalo mai le whanau, a wā e poto a le tautai, a e se lana tui le ama. Sau se tangi o le ata ape le filia di, ma tu wama le fua. Ia tautai le atua i ala umau le au ia, a e olo le lau mua ni, soi fua. Whakataine sunga ia Sakri, Magali i le nei tai au. E tala lasi le tunu o Samoa. Ia o se whamaumaunga tukutelinga e whapupu atu e whapea i le nei tai au. O le urunga ni o le siri i sa vai i le fufine. A o le Samaunga i le itu o tane i sa vai i lava le tamaloa. Ia masi ala tamatama. Na sopo mai na mai Samaunga e fia o atu i siri. O aso ia ko mai sapulea i e tonga Samoa, na o mai e lafu awa a mai tonga e asi i Samoa. O na fele i pua i sawa i lava, i le whaatau si unga o le whaasale le anga. E tau nuu mai lane sopo le urunga li i male la tamatama i pua, ua ngoto le la, ua po. Au le taimi le wha mai ua a mata fia po ula i runga o wa au tonga. Ai, a waru le fia. O na fele e lo ngali o aru la le fia. Fa mai na ta oto I fo le tama le mo ngase le ana le va. Ua vai mai le lato savalinga. Tu ua po ula ma wata ape fo le nu o pua. Ua to fo le au va a tonga fa mai se yo e tuli le malu o le babehau. Fa te ia tangata tonga fa mai ina wo so ai le la. Mai do ai le tama I titi o lo mo ngase tu tono le va. Ina ua tau nuu le maa I tonga, sa tau se tonga le tama I titi lea, ma wha ai moa I noa le tama, o sa moa na ngalo. E tele nisi ngoa o le tama lea o sa moa na ngalo. Ai pe o te mana ai wha o ngale ngoa le nei o le tama lea, ona o le a ano le nei aso. O le aso o le Samoan Day a lea onga Samoa Papatiso. O lona tāua e toe tapu e mai, ma toe whau mai, le anga nuu, ma le ngana pe ona saunua iai le tatou whawhelo inga I le nei tai au. Mana tua, o le whaatamala o mātua na mafuai o na ngalo le la tama, ma ua ave ai tonga. O se toe whaamanatu, ne I mea ane ua toe tupu mai o tatou taimi nei. I ngalo la tā nganu, I ngalo la tā ngana. O na vea le isi motu tua oi, ma whaau ngā e nātou. O le au ngana o le aso le nei. Ai o le atatou boloa, o te wala au watu, ma le whawalo, Samoa Baptiso, mua! Mama se, mua! Hey! Ia o le atatala le tatou waso, te wala au watu ai le tatou masenga o le K5 sa uniuni mai o le tatou ai te maamata lea le nei tai au. O le vasenga lea e 5 tausanga o lo whaia o ngaina le whaletua la le lei o Mrs. Winnie Ngaruvao mai le motu o Rotuma. E se fulu iwa le au whainga o le vasenga le nei. Ia wa au le lei mai le nei vasenga e lato te unga ese pei o le au le lei o se lato whaia onga. Ia mai stato popo sa mo Baptiso mo tato siva tala ile ni tai au.
Au sa ni mai le tau lunga le sera K5. O la lauina ats fo inisi fo o lo faalo fa penan mo dia lau ni tai au. Talaina siwa Amari Fruin, ina lima silau tala mai Auntie Sandra and Mom Shirley. Mana lima silau tala mai Papa Tua Olo and Mama Nana Fruin. Mo Avery Beko from Mom, Dad, brothers, sisters, Nana and family. Silau tala. Mo Lupe and Lei from Risi and Rita. Onos Frutala. Yama silau tala for Mom and Dad. Mo Laalo Patrick. Whataila lofa, whataila ngane. Ia o sauni mai fo e tato tawalunga, ia wa whapenau to ia lau tu lua numa nei. Ia e lima se lau tālai tale na ene siva a le manaya o Luke Lenkioti. Ke ia o tato tawalunga le tato K5. Tau pou au le lei mata ngofie Avery Peko ma a Mari Fruin. O lato manaya au le lei o Luke Lenkioti ma Patrick Allen. Sauya. Fia ni senga K5 ya o sora muliatu le senga lea ya sauni mai le second grade. Sauni mai le tato second grade. Yo le senga lea o lo fa pena na fa ya ngaina ele tamaita ila le yo Miss Annie Noah. Annie Noah mai la fanga o leone. Wa oba male skuli lima tau sanga o ngalue tamaita ya Miss Annie Noah itono sango baptizo. Faftaya ile tuo na ule abunanga.
Samo baptizo mili lua mai lua pati mlahari gang sau na sabe bani mai lo tato second grade lungon tato stage in the town.
Ia la sauni mai le tawanunga tato second grade. Ia o le lato tau pou la le lei. Ia o le samaitai leo a whakasi. Ia man lato mana ia o le li la le lei leo o Ilaisa. Sauni mai tawanunga tato second grade whaftai. O te salaina leila siwa a whakasi, i le lua se lau tāla lo whaanga mai a si Tanata Miriama. Lua se lau tāla mo moi moi from Papa and Grandma, for Jesselyn from grandparents ngā whātasi and Miliama a whalawa, lima sepulu tāla, mo Michaela from mom and dad, lua sepulu lima tāla, for moi moi from Auntie and Uncle Hong, se lau tāla, Felicity from Nana Rose and Papa Amiko, lima sepulu tāla, Eliza from mom and dad, se lau tāla, from Auntie Tali Tonia, $50, mo Emma Manasseh mai loa inga lima sepulu tāla, whaftaile alofa, whaftaile anga lei. Manga
Dola wal sa ai tato singa lua na fa pe fo ina matu ele ni tayao. Yo tato si wala so wai ya la fanga solo tulia ile special a tamaita yon middle school yo le lato si wala fa pena ona sa ile ni tayao middle school girls yo lo to tai ni.
salonga emonia oloa lofa olea faya umaufa pa olonga Sosefina walele ave ia oi fai mo usei te ufi maluia o enei fa oa olola lele te ufi maluia o enei fa oa olola lele te ufi maluia o enei fa oa olola lele Tato middle school boys le malato patau pati le ni taya. Ya, masih po ana mo tawata pati matangofi ya tawa le awali tawli le aya le mato middle school fa tai mole sika matangofi ya sauni uni mai lo jua tato ke foa ole ke foa ya lo fa penao na fa tautaya ele tamaitai o Mrs. Akenese Sua ya beta yani ya ngai ko ya matoto no aule ainga ia ora mafu anga le wale pa au mai ile ni tayao ia wa ia tumaitai Miss Irene fa penao na fa tautaya le singa le ia ni tato ko kalama
tatou ke foa sa valvali mai loa mo tatou fia i lenei taiao. Ole
sa ai le tatu senga le ke foi le nei tai au ia sauni mai la to walunga sauni mai te walunga le tatu ke foi a wo mai lau nei a salaina le siva le mana ia le senga te Shimasaki lua se lautala e talainai mai a papa fado matutu Shimasaki ole afaina nei ole tupe na wina ile tato siva tato K5 ile matanga lua afe mali se lautala ole afaina le ole siva na maua ile K5 ile neita yao samo baptizo mai se popo lua mai faftai faloalo ya Onisi olo fa'anga tala ina tatu siva nei taiao Katerina Fonati, Silau Tala from Mom and Dad, Sa'olotonga, Luas Lima Tala from Mom and Dad, Ameina Rose from Nana Papa and Papa Ameko, Lima Spulu Tala, Kelaila Myra Makerita Sioliula Utuolunga from Mom, Dad, and baby sister, Silau Tala, also from Papa Titania Tofa, Lima Spulu Tala, Modora Manasseh from your family, $50. Talani Manasseh from your family, $50. Adelia Sayalua from Twinite Tau and Tiana Tomiola, Silau Tala. Adelia Sayalua from Maina and Estelle Sayalua, Silau Tala. Fa'ataina lofa, fa'ataina ngale. Ia tato tawalunga neo sauni, ia tato tau paula lele, ia o Maira utualunga, Katerina Fonati, Mathea Saidua, ole tato manaya ile nei tayau, te Shimasaki. Tawalunga ne tato K4 faftai. Ole tawalunga, ole afai lea uma. Ole tawalunga, ole Malo atu sa'an tato singa tato K4 nei tayau. Lue tato awau tupe nei tayau. Ia ona sengo le aso mai e tua. Ia o le 4th grade. O le pasanga le nei o lo papelana whaia o ngaina. Mawhatau taia mai e le Samaitai pule a onga Miss Brooke tua to. Ia ni ngata po idea ila ua lo baba lua
ma le whaia o ngā Miss Precious Tavete. O la ua ia o lo baba lua i le awa oina o le tatou 4th grade. Ia o la ua fo i o lo ngā lua i le awa oina o le Numera o le Matthew Tono Middle School. Ia o le senga la lea o lo whapena o na ngā lua i Miss Precious. Ai ngata na o le tamaita i pule la le Miss Ruth Tuato. Mua mai le siva a tamaitai. Ia o na so mai le o le siva ali. Ia o na whamai ai le o le lato siva le lato tomalunga whaktai. Only matter left you if I
Sauni mai. Sauni mai tawalunga tato 4th grade. Yo le lato tau pau ta mai tai lale le yo mo me loma molinga. Ya man lato mana ya aulele o Venitura Tawanu. O nisine o lo whaanga o mai lau tato lau lau, talaina siwa veni, lo whaanga mai a au mawai, mo fuatino se lau tā la, mo veni from Antipila, luas fulima tā la, mo Tise from Ripley Ulu family, luas fulima tā la, mo Zabdil from mom and dad, se lau tā la, Jonah from Ripley Ulu family, $25, Janae from Ngawhatasian Miliama Afalava, Limas Fulutala, Tavale from Lene, Fast Fulutala, Yono Yangale from Grandma, Fast Fulutala, Talia from Nana Rose and Papa Amiko, Limas Fulutala, Lita Manasseh from family, Limas Fulutala, Yono Yangale from Pali'i, Antipila, Luas Fulimatala, Tavale from Antipila, Luas Fulimatala, Utuali'i Savusa from Mom, Silau Tala, Mo Erica Felix from grandparents Eric and Alex Felix, Limas Fulutala, Pak Taila Lofa, Pak Taila Ngale. Fianga matungo fie sa unia tato 4th grade fengara ngol vesenga oro fa penga nga wina sungal puda onga ya malanga tausoa ya le wa tato wo matato fa nga salonga ile tato 1st grade ole 1st grade ya ole vesenga le oro fa penga na fa ya onga ile sunga ya Mrs. Orfanga ya falitua foi ole fa penga nga foi baptizo mai I Leone ia lo fa pena fo yo na lang sua yai i te mai tai yo Mrs. Fa o le senga le lo fa pena na lengi kwai le vai ngale ka o le primary school ia fa pena na fa sau ni yo atu le lua ton ia na sau ni le mo middle school ia o tato senga na lo fa pena ona fo mai lunga tato stage ile le tai au fa tai
Wau pia leu si pia lau mai noa mara sisila. Kaftai. I
Ia o fasauni mai tawarunga o tatou vasenga lea se i fala watu lo to walofa ma lo to maau le ni taiao. Le second grade ma lato siva afe lua se lau fasu mal fitu tala. Afe lua se lau fasu mal fitu tala siva le second grade. O le siva le K4 afe se lau fitu su matasi. Afe se lau fitu su matasi tala le siva le na maua tupele na maua siva tatou K4. Tu fatisingo le siva Tama Mateno Middle School, se lau lima suma tolu tala. Se lau lima suma tolu tala. Whaftai le alofa, whaftai le angalei. Sauni mai le tato tawarunga tato first grade. O tau powo le masenga lea. O le tamaitai la lea ami laina mai tau tolu setu. Ma le tamaitai o Kivio laina Danielson. O lato manaya, o lea lala ma ilo ma Chris Florence Allen. Kini mo kami. Chris Florence Allen. Ia maneli o ma ke o lato manaya le ni taya. Faftai. Talaina siva market lino mayava yo na matua le fa se lau tala. Mo market lino mayava from Grandma Pali'i se lau tala. Mo Chris Florence Allen from Mom and Dad se lau tala. Lea Lala from Mom and Dad, Limas Fulutala. Mo Lea Lala from Uncle Tui Bule, Limas Fulutala. Amilaina Solia from Auntie Lisa, Louis Fulutala. Mo Josiah Fano Laulu from Auntie Beko, Limas Fulutala. Fa'atai. Fa'amone nisi o le sene ta'avale mo omio no atu nisi o ainga latu fi'au. Fa'amone tolu o Oiva, 309G and 880F. Thank you. Ile malo
Okay, mahalo la sa mahalo fo ile on sa ita matua ile neita yao ya famana toto lo yai to o le tu manulan lo mawa ile bai malu o le niu ya malapai ya tala umiana ai ke o dela tele pongo le hol neita yao ya dia singa dua tato awa se le ni le neita yao ya wa maya tu tato first grade ya I will for my lungo le stage ia le tato 5th grade. The 5th grade, o le senga le lo papena na fa ia o ngai le mai tai la le o Mrs. Melinda se ui pasi. O ia le lo papena na ia wa wina le language and spelling in Tono Middle School. O la to senga la le o lo papena ona for mai le o mai lungo le tato stage. Ia la sauni mai la to fa fianga ile ni tai au fa tai. License plate number 309G 880F 348G 400F. If you could please move your vehicles, it's greatly appreciated.
Test. Okay. Ia malo fafia tatou vasengali mai lenei taiao ia o sauni mai le latou taualunga ia o le latou taupou ia o le tamaitaʻila lelei lea o Faith Paulima Savelina Loyon Spitzenberg. O Faith Paulima Savelina Loyon Spitzenberg ia o le tamaitaʻi lena o le afapena ona saʻasaʻa ia o le taupou a latou senga ia ma le latou mana ia o le alii lea o Dante ia o le au fafafia na taualunga le lusenga lima nei taiao popo mai tatou sabuia Talaina Siva Faith Spitzenberg i le fas 5 selau tala from mom and dad. Mo Dante from mom and dad selau tala. Mo Neil Roach from Tautasi Archie and Charit Soli Ai selau tala. Mo Tesita from mom and dad 5 sepuluh tala. Raymond from mom and dad Hunt selau tala. Lei Felice from Risi and Reta ono sepuluh tala. Le Moa Tongiola, Tui Naitau, from Tui Naitau and Tiana Tongiola, Selau Tala. Mo Joella Ioane from grandma's mom and dad, Selau Tala, Whaataile Lofa. Ya popo mai tatou mo fafefianga de singadima nei taiao tai malo sasa malo foi le tapena pena o le tatou senga le aso ai o le tatou ke free o le senga mata le tono le tatou wa o nga ia mo le silafia foi tatou silafia uma me tasi foi le senga pitisili ona fainita ina faia o nga o le tau amata mata ina lea o le ola o ina tutono potua o nga ia e fapena ona
Whawhitai ale atua i nei whaia o ngā K3. Tau wao le tine tusinga o le a, tau wao le whaaleo ina o lātou numera, o lātou matai tusi. Ia ai whapena o na whawhitai ai le alofa o le tua i le unu sae fo i alo maua e whaia o ngā. E whapena o na ngānu loe ai le tātou K3. Ia o le fisenga la lea o le whapena o na whatautai mai. Mrs. Aso, lale lei mai leone. Ia male te mai tai lale lei o Mrs. Irene me Kuli Allen. O whaia o ngai o toa ia. Lo whapena o na whaasanga ia o awina le tātou K3. Po fisenga amata i tutono le tātou wa o ngā whanga. So solo mai loa tātou K3. Au le lei o tope i whaia o ngai le tai au. Once again, license plate numbers 309G, 880F, 348G, 400F, 1028. Whaamole mo le lano. Ni se la koe vale pe wha me ilo tā vale o na longo mai la ia tatou lau lau. O lo iei tatou vale drivers. Whaamole mole. Right there. Marie, Tanifa, Tafa Fati, Tefa, Ai, Sitakai, one I know, Fia, Muao. Marie, Tanifa, Tafa Fati, Tefa, Ai, Sitakai, one I know, Fia, Muao. Say,
Test. Mana ya whawhiwhianga tato K3 nei tai ao, ia. Mau family exercise at whai a onga. Ia wasauni mai lato tawalunga ile nei tai ao, whamon le whai tawalunga lea. O lo au ngani mai si a inga le whamon mole o lo mana o mia lama le tu o tato maftanga o na o lo iaini nai whalawe lave o lo mana o mia ai le fia o. Number plate Balu OF 880F Famon Mole 348G Olo Manaumi Alama le move Famon Mole 400 Faselau F Male Tasi O Lua Balu Famon Mole Lava Manaumi Leve Minoi Tato Tavale Ole Tato Tamalunga Tato K3 sorry Tato Paula Leila ne tayao tali ilangi bauli patient se ui tofa anga o tui manua umanga ya malato ma na ya ile ne tayao grant to itele Cheven like go besinga ku besinga Chevenate Kitiona and Artemis Puleti. We are tato manaya nam tato po visenga K3 the nature yao faftai. Talaina Siva Fini from Grandma and Mama Silau Fast Food Tala. More patients from Mom and Dad Silau Tala. Patients from Nana Silau Tala. Patients from Auntie Ree Limas Fulutala. Marcellus Tanuvasa from Auntie Bila Luas Fulima Tala. Jemnet and Eli Yerome from parents Luas Silau Limas Fulutala. Tofa Ango Tui Manua Lauti from Papa Polico and Mommy Helen Lauti, Luas Silau Tala. Motofa Ango Tui Manua Lauti from Papa Lauti and Mama Lika Silau Tala. Mototo Artemis Puleiti, parents and Mom Noah, Luas Silau Tala. Mo Grant Tuitele from Papa Pai and Auntie Oli Fuimono, Limas Fulutala. Mo Jariah Satawa from Mom and Dad Silau Tala. Fa'ataila Ngalei. Grant Tuitele Silau Tala from his Fale Malama family. Fa'ataila Lofa, Fa'ataila Ngalei.
Just ngā lola wat sa tatou K3 whaafitai mātua. Yeah. License plate number 344H. Fa'amole, if you can please move your vehicle, it is greatly appreciated. Whaafitai lawa le ona sa'i mālo lawa le ona sa'i le malu le awhia le ni tai au. Te tonu wa whaisi vela. Ia e whaamalo le ona sa'i mālo fo le tō titi whaitama i le ni tai au. E ala fo le tō support mai o le porokalama tatou waonga. Whaafitai te lava. O tatou wasenga o le whapenana fofo mai lunga o tatou stage. O le 6th grade. O le 6th grade lewa fofo mai. O le wasenga leo lo whapenao na whatautai ai le tamaitai o Mrs. Longo Aipiri. Mrs. Longo Aipiri. Maleli leo whaiaonga o Mr. Lo ia tawete. O ila ua ia lo whapenao na ngā lue mai le tatou wasenga ono. Ia o Mrs. Longo Aipiri o ia lo whapenao na o ina tatou science. Mata poli science le ngata leo ia fo tatou STEAM teacher. Mr. Lo ia o ia lo ngafa matatou musika matatou PE tonu ngā luenga. Ia e whapenao na whaafitai e pēn ngā luenga whaia nai whaiaonga. Lea wai lunga le stage, o sauni mai fo ila la tō siva. Ia alo ia o whaia. License plate 880F, please, we need your assistance. Thank you. Malu
Test. Okay. Kamano tato singa ono sa ele nei tayau. O le lato tawalunga ne ie. Ese whalwhainga tawalunga le singa lea. O e o lato walunga ina la lato fiufia. O lato class officers. O le wainga ie taitono lato le singa. O le lato NJHS inductees. O la wainga i loa maua lato tongi maurulunga. E o ai tono le pia o mangenga whai lako induction next week. Ia le ngata na o tamaitai leo Miss Jolie Ioane. Le na manu malo mai le lato swinga siampingi o le tennis le nga whai tahiti. Ia o lato la ia le lapa penau na tawalunga ina la lato siva i le nei tae au. Ia popo mai mo tawalunga tato singono.
Malo lava le ona sai, malo lava lava papani, whaatai. Tala inu le siva Jolie Ioane I le 5 silau tāla lo whaanga ia grandma, mom and dad, Aurelia from parents and mom Noah, Lua silau tāla, Lionel Paupau from dad, Lisi Paupau, 5 silau tāla, Mo Manaya Hudson from Nana Teresia, 5 silau tāla, Tiniana from Nana Rose and Papa Miko, 5 silau tāla, whaatai le lofa, whaatai le anga nei. Mo Judge from Ripley Ulu, 2 silau tāla. Test. Malola ngal fia I le tatu basenga ono I le ngata I whana uwhawhitai tele mātua mo le langolango mai. 5 age, numero ta vale fa mole fa penau na fia fa me I whawhitai lava. O le basenga le na so mai ai. Whaftai lava lon sai. O le senga la so mai ai. O le tato 7th grade. 7th grade o le senga le o fa penao na o ngalue atu wai. Ya
Sorry, third grade. Third grade. O le senga na lo sta o mai ai. O le senga na lo whapena no whatau taia mai el whantua ia tia i tupe so vea. I o le whantua foi lea o Pastor Chobeli o lo whapena no ngā lua i tono le tatou wa onga. I o lato siva whapena o ia foi lea o le mentua i le tatou primary school. O lo whapena o na ngā lua mai ai i le whantua lea Mrs. Sovea. Malana masenga i o whapena o mai lungo le stage. Ia whapena na tau ni mai loa o si mai lau mai moa malau silsila i le whawhia whianga matangofi e ali tatu o third grade, whaftai.
Test. Yay. Malo lava whawhiawhia tatou senga tolu le nei tai au. Malo fo ile onusai tatou whalaputukutonga le nei tai au. Tau poa le senga leo la tau alunga. Vao Puni Matangi Mortensen. Dean Jennings. O lato mana ia. O tai mane sili. Maseyu liu friend. Lato tau poa le man lato mana ia le nei tai au whaaftai. Talaina siwa Vao Puni Matangi Mortensen is Silau Tala, Alofaanga from Papa and Mama Faangata, Louis Futala, Maya To'o Ma'ari, Mo Princess Vao Puni Matangi, Mo Dean Jennings from Mom and Dad, Silau Tala, Mose Yu Fruin from Papa Tua Olo and Mama Nana Fruin, Lima Silau Tala, Mose Yu Fruin from Sema and Lisa Fruin, Lima Silau Tala, Mose Yu Fruin from Auntie Sandra, Lua Silau Tala, Mo Carlina Hong from Mom and Dad's, Tolu Silau Tala, Mose Misi from Dad, Lua Sefulu Tala, Mo Angelique Tuato from Mom, Sofai Silau Tala, Fatsaina Le. Mo Natsen Filiva'a from Pale, Lima Sefulu Tala. Ya famalo atule sungal faya ungan third grade man lato fa fianga matungofia ile netaya ya faftai fo imantua yang le malia lufa ya sa nyudi mai tua tato visinga fitu malia ka amatato visinga fitu visinga fitu ya ol visinga le ol fa pena na ungadue tuai fa pena fo na wina ile mata apule ole history ya fa pena ona ilua sumatasi ya fa inga visinga
Ia o tamaiti au lele uma le aunga lele kongo la usenga kama mkenge. Minga la makua au le ia o la whanga au le lau mai e siva. Fofo mai doi lungan mato usenga fitu. Papenao na whaia nato siva ile le tai au whaftai.
Ya whaftai senga fitu ma lato whawhiwhianga matungo fia sauni mai na lato tawalunga. Mato tawalunga i o le tau pau o te mai tai lale le lea o Violet Tanuvasa. Ia mai lea li lale le au le lea o Grayson Ulu. I o le mato tau pau lea. Mala mato mana ia whapena na whai wai le whawhiwhianga senga fitu. Whaftai sawia. Talaina siwa Violet Tanuvasa le lua se lau tāla, mai a Auntie Pila, mo Violet Tanuvasa from Grandma Lissa, lima sepuluh tāla, mo Violet Tanuvasa from Mom and Dad se lau tāla, mo Violet Tanuvasa mai a Lene, Fanga and Tino, lima sepuluh tāla, talaina siwa Grayson Ulu from Ripley and Ulu family, hafe tāla, o la whaanga mo Grayson from Auntie Folo se lau tāla, mo Grayson from Auntie Lisa, tolu sepuluh tāla, mo Grayson from Eli and Venny, lima sepuluh tāla, mo Elijah from Dad, lima sepuluh tāla, Julianne Tungafau from Mom and Dad, lima tāla, mo Jabin from Grandma and Grandpa Jeremiah, selau tāla, mo Ariana Fruin from Auntie and Uncle Hong, selau tāla, mo Kingman Fanine from Mom and Dad, lima sepuluh tāla, mo Tanu Allen from Mom and Dad, selau tāla, mo Mahalia from Auntie Pila, lima tāla, whakataina lofa whakataina ngalei. Kamalo atu le singa fitu, tau whawhiwhianga whaaftai tele mātua, mole anga ne lei male alofa. Tatono o tatou o merisi ui o tatou kua kalama i nei tai au. O le wasenga wha i waso le nei, senga malu, whapenau na fofo mai lungo o tatou stage i nei tai au. I o le whaia unga lo whapenau na o awina fo i le wasenga malu, i o le sunga le whawhenga i Pastor Joeli mai le moto fiti. Whapenau na nganue mai, o ia foi lea o lo whapenau na o awina le awhionga paia le tua i tutono le tatou wa o ngai Samo Baptiso. Ia whapenau na mune atuai le nganga whaftai, e le ngata i le ngaruenga whita whaia o ngā, ia e mune atuai le whaftai ngaruenga whita. Tau foi pito la au i mātua, maainga,
I le langulango i tatou wa o ngā whaktai, leo sau ni mai tatou singabalu. Sawia! Isauria tau Engata ula ole afo iigo Ua mali e lamfa alo alo Ole a ofo I Ua mali e te umalo
Leo te tonu leo tato ho me te walunga tato singa badu le ni tayau. Ola tau tau pou. O tamaita ilale le o Trinity McCoy. Lesi tamaita ilale le o Mariah Parotisano. Ngate lea o le tamaita ilale le o Jali Yan. O le tala lea na o mai ne ia whaalawiloa o ia o le great granddaughter o Tuli Malepoe Maunga Palepoi. Great granddaughter o Tuli Malepoe Maunga Palepoi ia o tau pou au le leile le senga banu. Whapenau na whaai ua i malitato wa Sofia Fia. Ia le tau ni o malewa ala sau mai fitila sa o le mana ia le senga lea. Au le ia lato ayuli. I whapenau na ai ayuli sa al ne tai au tau pou ia whaftai lava. Talaina siwa Charlie Ann, tui mani fo'i maunga, Papa and Grandma Lua Silau Tala, Mo Charlie Ann from Auntie and Uncle Hong, Silau Tala, Mo Trinity from Nana Rose and Papa Miko, Lima Silau Tala, Mo Trinity McCoy from Mom KJ Pato and Amperosa, family Silau Tala, Mo Zachary Vaoli'i from Mom and Dad, Silau Tala, Harlem Lober Soliai, Mom and Dad, Silau Tala, Mo Michaela from Ripley Ulu family, Lima Sfu Tala, Mo Benjamin Hong from Mom and Dad, Afe Tala, Harlem, Auntie and Uncle Hong, Silau Tala, Zachary from Auntie and Uncle Hong, Silau Tala, Mo Sam from Auntie and Uncle Hong, Silau Tala, Mo Michaela Mataese from Auntie Folo, Silau Tala, Mo Michaela from Auntie Lisa, Lima Sfu Tala, Mo Michaela from Mom and Dad, Silau Tala, Mo Lewa Singavalu from Hopkinson family, Silau Tala, Mo Sarley from Ripley Ulu family, Losu Lima Tala, Mo Dallas from Mom and Dad, Lima Sfu Tala, Mo Christina and Manaya Hudson from Nana Telesia, Silau Tala, Mo Ethan from Mom and Dad, Lua Silau, Lima Sfu Tala, Mo Mana from Lam Ewan babies, Lima Sfu Tala, Mo Samatua from Dad Tua and Ma Uso, Lua Silau Tala, Fa'ataila Lofa, Fa'ataila Ngalei.
Mua. Ya, whaftai tere le mwhawaafi whianga matango whia tātou singa walu ngata foi le sunga whianga inga o lo whapenana whai au ngaina ia ere ngata le i o le tawalunga le tātou waso a ere whaiwina i tātou ia tuina atu walau atu le sunga tumatai pule Miss Ruth ia a wafo i lo so o tomatu parpala i le nei tai au whaftai. The inner two in the main tie out. When you're doing a fat tie in the tie out, some fine out and the toy or yes, fat salana, while they will my own sound or yine for in the tie out. When boy on the fat for 11 in your fat tie in the tour, you know, the bullet fat so I might say for 11 my winner for your some fine for 5 out in the tie out. One young equal for Salamo, I want to take tattoo. Awani ya te tātou, a ia tuina atu le tua le viinga, ona lona lofa, ma lona wha maoni. A vea fo ile nei awa noa e whae ia o masui le sua o tau sunga whawhia ngainga ia sau fo i tawete. Sua le pule, sui pule ia so paima tawete, ma malo whae ia onga. Watu ele anga whaatai mātua, a le ngata i lea pā anga sa whapenana, whae o tātou, velo maa whaatasi le nei aso, ona mwini malwina fo i le aso whanau. O le anganga whaatai lea le tua e ala le tātou whanau. Ai whaasisiri o le whia whais whaatai ono lau mo nei. Mo le atu le anganga whaatai le sungat pule a onga ia mine tau fitee, sui pule a lita manase, ia i maise fo e le tau pulenga. Whaatanga ina fo e o Samoa Baptiso e whai fo e o tātou mafuta nei tai au. Watu o le anganga whaatai. O le anganga whaatai fo e whapenad whaamani e tele le tua i a inga wo ai maise o tātou whanau. Ala tam whai tō lau wina atu fōi se lini whapenana ta wina fōi le nei tū la. It's just a running total of whapenana tam whai me fōi whai a onga I tupe fōi o whapenana moa I luma nei ni tau lunga Sengvani. K3 lua afe se lau vanvani. K4 afe se lau fitu su mantasi. K5 lua afe se lau tā la. First grade afe lua se lau fasu manvani tā la. Second grade, afe lua se lau fasu man fitu tā la. Third grade, afe valu se lau iwa sfunu tā la. Fourth grade, afe ono se lau tolu sfunu man tolu tā la. Fifth grade, afe lima se lau sfunu man tasi. Sixth grade, afe fa se lau sfunu man fitu. Seventh grade, lua afe se lau iwa sfunu. Vasenga valu, tolu afe fa se lau lua lima. Ia Manasiva Middle School se lau lima sfunu man tolu tā la. Ia le pāleni o le toro lo i e taimi nei, lua se funuafe se lau fitu su man tolu tā la. Lua se funuafe se lau fitu su man tolu tā la. E le I tau wina ai, e le tau alunga le senga tolu, senga fitu, ma senga valu. Ai pe e wha o atu se taino I luma, e la wha inga tato tamu whainga fo I nei aso. Ia mele se neni la wha pēnā fo I on wha o ngā ina wha leina tono tato a onga. Ai wha taipo puu le ala tunu I le nei fwoi tu ala tu nā tu le ala noa sunga wha pēnga inga nā te whaia sit salu wha ai umo I tātou. God is good all the time. God is great every day. So se wha moe moe ai uman mātang o fie e ei la tō na ngā pātia e le tau whae tu vātsia. Whanau, whaaftai teli, mātua ia whaaftai fōi whai a onga ona tū whaatsinga nei wha moe moe. Leo sau natu sunga le pule a onga a wālo o tū wānga le lei nei tai au. I le suafa pa ia ma le suafa ma malo Yesu au te whaapea tuai whamanuia tele le atua e tusa malo o tū wānga le lei e tusa malo o tū a au whaai ona o le a onga I SPA. Al nei tū la ia o le a o whai wina I tātou tātou talo tātou tū lai ma le whaaloalo whaamolmoli. Let's all stand while I close us with the word of prayer. Let us pray. Tātou talo. Le atua lo mātou tamā, le nei wai umane manuia le nei whamoe moe. Sātou inatu ia te oelo na amataina, tamā I le suafo Yesu, whaafetei tele I lo lofa, whaafetei tele I lo wanga lele,
O le viinga o le whamanu ma le whanetanga tu ma watu ia te oe. Tamaia maua lunga lo viinga I mea umana o mātou whai. O lau te talo I lo suafa Yesu. Se ia e whamanuia. Wa e sila fia le tangata malana na whawa I le ie. I le suafa Yesu ia e anga le lei mai whamanuia I mātua. O a inga. O I lato umana anga le lei ma whamanuia I leni Yesu. Se leni pa ia no lato fo ina. Ia iai lau whamanuia le atura mātua tamaa. Whamanuia I le pule a onga. Ma le vasenga o whai a onga I le ngata I lea. Whamanuia tele I alo ma whanau. I ao ina tutupai o ni whanau e awa ma mātatau ia te oe. Ia whaunga ina I sose tiuti. Ma sose whaiva wae whina ngalo I ei tama. Anga le lei oe le ni yasu. Ia ilo wanga le lei pea tā pe atu I mātou uma. Whasausawina I mātou uma. I le toto Yesu. Taunu I meo lo mātou nonofo mau mawai. Maua lunga lo vi inga. Ta talo whapitoa lo ni ia onga le atua. Whaavano ina la lato hol mātou te whaunga ina. Ia iai lau whamanuia le li I. Whamanuia I le pule, ma le sui pule, whapea fo I le management tama. Anga le lei oe le li I e whaia onga mai lato uma. O lo ngā rua I tono le ia onga. O mātou semo mātou whale tonu. Whamone mole. Ui mā ngalo I mātou le toto pa ia. O Yesu Kiriso lo mātou li I. Ma lo mātou whaola. O lona suafalea. Wa wala tuaila mātou nei tatano. Whawhetai Yesu ia via oi. And everybody say, Amen. Whamanuia tele le atua le suafa Yesu. Whawhetai.